Oke, kembali lagi dengan video saya. Ulasan saya pada saat ini yaitu minuman sehat. Nah, ini dia minuman sehatnya. Ini ya. Nah, ini minuman sehat. Ini terdiri dari jahe, kasih bawang putih sedikit, baru gula merah, baru kayu manis sedikit. Rasanya mantep, cocok yang suka panas-panas ya. Jadi ada jahenya bikin pedes, baru ada juga bawang putih juga. Oke, kita minum dulu ya. Ini bagus buat kamu yang batuk-batuk, yang pilek juga bisa, baru macam-macam lah. Nanti diuraikan di deskripsinya ya, macam-macam khasiatnya. Nah, biasa saya satu gelas begini nih, ini agak lumayan besar nih gelasnya. Nah, ini enak banget nih, seger banget. Cobain aja di rumah. Jadi bahan-bahannya gula merah, jahe, bawang putih sedikit, kayu manis sedikit. Oke, selamat mencoba. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya. Thank you.